Atav eo war ar bagoù brezel pa yoa kwa da vont da vrezeliñ met bon petamant eo va soudarded tachoù da c'houde-se soudarded war droad ivez just pa yoa ket a blas a-walc'h ken war war ar bagoù war ar batimañchoù. Va zad 'noa graet e goñje bloavezh va zad ganet bloavezh dek 'noa graet e amzer soudard martolod neuze bloavezh 30 da 20 vloaz. Setu an dro gentañ goulenne ganto gant an amiral e galleg Qui veut aller en campagne? Va zad a lâre me 'mañ savet va biz me 'gav din edon o vont en-dro war ar c'hampagn. Ha kaset an Indochine war ar Valdegrosso 'pad daou vloaz. Mais bon, me soñj edo kontañ krakoù deomp. Hein. Met ça c'hwi un tammig galleg memestra. Setu. Hag neuze ar re-se oa war ar roll a veze lakaet e-mod-se war al listri brezel maread kwa. Ganet Youn evel-just hag da poent-se va mamm-gozh he doa div c'hoar hag a yoa e Lambezelleg, unan oa dimezet gant un maltouter met ar dremenac'h ivez me da labourat da Vrest hag ur c'hoar all a yoa dimezet e bloavezh 17 gant ur maltouter e Brest ivez, Lambezelleg. Hag em eus ur poltred er gêr e-lec'h ma vez gwelet ar vugale vihan oa bet aet neuze da Lambezelleg d'an eured. Met an tad n'emañ ket war gorre peogwir edo war ar e brezel kwa. Hag unan deus c'hoarezed va mamm-gozh neuze he doa ur verc'h hag oa dimezet gant un soudard amerikan. Da poent-se e oa maread a vartoloded hag a soudarded hag a deue dre Ponti-Kamp, hein, e Lambezelleg, ar c'hamp evit an Amerikaned. E doa graet anaoudegezh gant e martolod aout. Ha da c'houde e oa chomet daou vloaz e Brest a-raok mont d'an Amerik. Ha Titin, un Titin, Valentin, n'eus ket bon, er baotrez o doa bet, hag ar vamm-gozh hag a vez diaes gwelet ar baotrez o vont kuit, ne welche ket anezhi ken, kwa, nag he merc'h. Hag an hini doare da lavaret en galleg da d'ar vamm-gozh Grand-mère, tu n'auras qu'à monter à la fenêtre et tu verras Titine en Amérique. Setu echu ar brezel, deuet en-dro an tad-kozh er gêr. Hag evel-just adarre d'an aod, quoi, d'an aod da labourat. Hag e-skoaz an hini bihan evel-just a ranke deskiñ buan ivez al labour en aod. Hag buan hag abred e vez starnet just skolieret ar vugale da poent-se e choment ket da c'hoari er gêr. Hag endra dreist-holl en doa desket gant e c'hoar eo klask piokañ. Klask piokañ neuze da bezhin bihan. Hag pe bouchoù beleien a lavare lod abalamour e tenne ar pezh a yoa war war boned ar veleien ouzh ar reoc'h tammig bouchoù e war-laez. Hag hor mamm deni o deus bet desket deomp da c'houde-se ivez klask piokañ an dra a blije kalz dezhi hag p'edomp ivez e skol ez eomp ivez e-pad an hañv evel-just gant an tad ar vamm da glask piokañ da poent-se e vez gwelet tud en aotroù. Hag gwenn anezho e veze ranket ober ivez evel-just, ha gwennañ hag sec'h anezho, gwenn anezho, kempenn anezho ivez tenn ar glandour a yoa e-touez. Hag a-raok gwerzhañ anezho, kwa, kaout ur gwenneg bennak da brenañ dilhad a-raok mont da skol en-dro. Ha da vugale e veze laosket ur gwenneg bennak memes tra, kwa, da brenañ bonbonioù peotramant c'hoari bennak. Ha va breur ha me, ni a selaoue da Sadorn da c'houde merenn ha Soleil. Penaos eo Salut les copains e skinjont e radio, hein, hag e plije deomp Johnny Hallyday, Sylvie Vartan, se. Hag e on oa prenet pladennoù bihan, diksoù bihan, a yoa nemet peder ganaouenn war pep hini. Hein. Met n'oan en tra bet da selloù anezho. Mekanik ebet a va c'hoarezed a lavare deomp c'hwi zo sot a-walc'h, pa p'eo arc'hant a-walc'h da brenañ en troer pladennoù er mekanik da selloù anezho e blijo ket ar re deoc'h ket. Gwir eo n'oa ket bet tro da selaou anezho nemet e radio. Hag e va mamm neuze he deus bet klasket piokañ betek fin he buhez, doa ket dizoù, met penn-kentañ e oa abalamour an dra zigase arc'hant d'ar familh memes tra, ha da vugale, met evit ar blijadur. Hag bep tro e teue da soñj dit deus he breur he doa desket da Youn klask piokañ ivez ennañ. Ya. Hag alies, da poent-se, pa oa bet dilojet ma zad-kozh, en doa dalc'het memestra an un tammig tiegezh c'hoazh e Trolour, hag en doa lakaet sevel an ti nevez neuze Soleil Levant, hag e yoa memestra un tamm kraou-saout e Tro-Kein, ha div vioc'h ivez. Hag va mamm, pa oa plac'h yaouank d'ar poent-se a deue alies da c'horo ar saout d'ar noz hag ez ae Ifig ganti. Hag kredennoù a yoa maread d'ar poent-se war ar maez, ar c'heler-noz hag ar paotred ar sabad. Ar c'heler-noz oa ar gouloù a veze gwelet en noz aet o lammat, ar c'heler-noz. Hag kontañ deomp en doa graet en-dro edo o tont en-dro gant Dion neuze d'ar gêr ha gwelet ar gouloù a lammat e-mod-se war ar maez noz oa. Ha petra doa graet, pezh oa bet desket dezho gant o mamm, da lavaret eo ar boned, boned round eo, boned round giz ma 'noa va zonton eo, lakaat ar boned round war an tu enep, ar meñchoù amañ ivez, treiñ anezho amañ, ha mont war o c'hof ha lakaat o divrec'h e-mod-se. Lakaat o divrec'h war o fenn amzer d'ar gouloù, d'ar c'heler-noz da vont e-biou. An deiz oa sorserez hein, benn ar fin, hein, tud kristen oant memestra, oa chomet meur a dra pagan en o buhez. Hein. Hag ken oa klevet unan bennak, a lavaret, Julien, ar c'heler-noz, e paotr yaouank en amezog oa. Hein, Jean Bigoulon. Hag d'ar poent-se bep tro, pa veze va mamm o servijout e, e Soleil Levant, hennezh a deue hag e lavaret, Julien, ar c'heler-noz, d'ober mezh da va mamm un tammig bihan. Setu kredennoù D'ar poent-se, me memestra, ur vuhez kristen kenañ o doa hag voilà. Hag Yann, Youn bremañ zo deuet da vezañ paotr yaouank hag an dañsoù a blije un tammig dezhañ, an dañs round muioc'h eget an tango pe ar vals. Abalamour e Soleil Levant evel-just e veze kalz, e veze klevet sonerezh evel Joséphine Baker ha va mamm a oa mat da poent-se da vont gant he c'hoar d'ar frikoioù da ganañ J'ai deux amours, mon pays et Paris hag e oant gwisket brav o div aet gant boned n'oa ket ken a goef da poent-se dija pa'z eant d'ar frikoioù he c'hoar hag hi hag e kleve an dud a lavaret seta ar Parizianezed o kaozeal brezhoneg amañ. Ha setu Mari zo vont da lenn ur pennad neuze eus, eus va mamm da.